Jakon kaya ito, hindi makisugal ka. Jak, amo no, sasauran na. Uno talagang nagmalmal sakit isugal. Ay nawaw, anya sasauran nga ibagbagan may. Kasano kung masauran ka? Talagang nagmamalas ka. Di mo kaya tanak, makamu ka. Di isang ka na makasubot. Kasano nga rin no itultuloy ta? Kat maama kami na korta. Awan tuman pagkaan ko. Nagimot ka pa mo. Di nakikan itinaimas asidain. Buy-buyain kan tumal nga agsid-sida iti karne. Idin to asyak ke. Tuyo. Ay nawaw. Ay kadrumbang lang at akwartak mo tinggatan ko iti karne. Alangan makisida ka nakabudget la para kanya. Isungurog nga ustaw. Santan nga gusto ka. Tamangan no maabak manain. Ay nawaw. Ay pero di mo kaya atin Diyos ton. Oresan ka makasubot ka dagiti ado nga abak mo. Ay kumamo sa bali asugal tabarang agsulti akmal. Ay nawaw. Anya kumape asugal ti mabalintangay nga ayamoy. Apay adapay sa baling amo malaksid iti baraha. Oo, magarot mo. Sige nga, baka dam mo. Ay, aguri ka. Anya nga tanong pagpustahan tanga arman ni Ingrid di tadaya. No asino ti sumbatan na kadata. Ay kat iso ti mga bak. Nini. Mayat sa bali a klasin ti sugal. Manungay ti bustata. Bumali ta ka ni boss iti sagti 30 mil. Uray ta ado mo, ginaba tayo. Sigurado asaan lang at 30 mil ti mabingay tayo. Alain tantulangan, no dan na nga bakti pustaan. Sige, mayatak iti dayta. Asino nga iti umuna ang mapanagaram kadata. Agtos ko inta. Norumor ti tao. Siya. Agam no, ti bangir na ti rumar. Ay kat sikat yung muna. Sige nga raw. Ata, itos mon. Uy! Ay nawaw! Makita. Tao ti aking rabaw. Salbang. Awan lata. Agmalmala sa lata man. Kasano ka no? Sumbatan na kaladangos. Ay, nervyoso ka launay. At dayamat kasta. Umuna pa ilang aldaw nga arman. Sumbatan na kan. At damot pwede din nga awan. Anya ka di tigagaram mano. Nakapasyar ka mat. Kuading. Kaya't ko kumati umay agaram na mabalin. Ha? Ang mga nadan girlfriend mo, manong. Ay, awan. Amom ka di asikati kaunaan nga inaram ko. Ay, nawaw. Agpaiso ka di, manong? Uwan, ading. Nakayawan ak iti kinapintas mo. Kaya rigan ti sampagita nga agad diwara ti bangluna. Ay, nawaw. Unay daytan, manong. Nusong batanak, saan kanto nga agbabaw iti sidong ko? Dungdunguan kanto itag na nayon? Kasano nga yung masigurado kung agpaiso dayta nga ibagbag ang manong? Sung batanak tapno may panagnag ko, ading ko. Ay, nawaw. Sige, bayang manong, tapanunutak ka na imbag. Apay kasalalim mi day ti Roma, nakakita ka niya ading ko. Ay, kunak nga no, ti urayat, ti sumungad itaya. Ay nawaw, sino ay ti uraya maading ko? Ay, sanan napatag amaamuam no asino manong. Ay, anya ka di tigagaram, ta nakaumay ka. Kasla, nagliga magayam arugyan. Arugyan ti anya ngay manong? Ti agaram ading ko. Agaram ka man? Kuma, apay, ada ka di sa bali nga agar-aram king ka? Ay, adda manong. Ay nawaw, sino ngay ading ko? Ni Manong Walter. Sino ngay tikeket mo ko na kami adwa? Ay, kwa, manong. Jak payam mo. Ay nawaw, sakti pili mo ading ko. Maday, no ni Walter tanaungan ta dyan. Manong agdigos. Ha? Saan matamadlaw aman manong agdigos, manong? Ay nawa, yun ata napudaw nga rumay. Anya nga iti ginagara ni Ruben Ije Balayo, Ingrid. Ay nawa, imay mat nagarang. Anya, inaram na ka. Uwan nga ron. Ay nawaw,
Saan ka ding agkatrabahuan da? Wen nga ron, mas dawak mo't tanaggidan damat anagaram. Kunakpay mat makursunada nak ni Ruben gaputa kanayon nak nga isuman. Ah? Ay, adda ka di bagbagam? Ah? Ay, awan. Kunak, mapana kung taada pa'y aramida. Ay nawaw, nagwapo ka mo iti day tapor mo, Walter. Ay, kawin ha. Kasano nga mapasungbat ko ni Ingrid no sa anak nga agpagwapaw. Maaba ka kumalan iti postaan tanong kastalaan. Ay, kagaligtak ka magamin ah. Mala, panamang kan. Parang sungbatan nakitan ni Ingrid. Saan ang mabaling ang maaba ka iti postaan? Adun ti kwarta kay nabak na iti suga. Nung panunod ka iti pamuspusan, tapno siyak ti mga abak iti postaan, me. Paray, kumusta ti panagaram mo? Sinong bata na kan? Ay namaw, dandaninak sungbatan ng dayay. Impaigam na kanya akong nagitiramay na. Anya? Ano kasta? Siya ang mga rudon ti maman. Anya? Kasta ti itsura mamakan? Ay no, kakastoy mo't at talaga ti panagbadbado. Ay, awan mon. Ay, sungbatan na kangarod no kasta mo itsuram. Para makita, no asino ti sungbatan na kadata. Adda ka manan, Manong? Wala ding, taaday pudnukin ka. Ha? Anya day ta, Manong? Sakbay na. Aday iba ka, sapay ko mataw manugot ka. Ay nawaw, ibagamon a Manong no anya day ta? Saan ka di nakadlaw? No apay nagsabay kami kin ni Walter nagaram ka. Ha? Ay, apay ngagpaiso, Manong? Ay nawaw, nagpustahan da ka. Kano manugot ka, ikan ka itiba intimate. Tako nare, sakrisong batang. Ang sinatamala, no maalatan di kwarta. Ha? Uy, Kunak man laang nupod nung ay ayatan nak ni Walter. Saan matgayang? Sige, umanugot akit ibagbagam. ay nawaw. Kasi, iba ka kin Walter asinong batang ako. No umay agdamag, ibagam asakti sinong batang, ha? Ay nawaw, kasano kumasungbatan na ka? Kat kumagatan kanyak. Madlaw ko kayat nakmatan. Ikaw na, mapangkaitayan na tatamagam. Ay talaga mapanak. Hala, darasam, mapangkang. Takalbasan na, mapantan agbale. Aggagatilin lagi ti dakula po. Masubot kon lagi ti ado akwartak ngay nabak mo. An-anuan niyaw, tisag 330 mil. Pagpunan may tinugo sa boss. Kasta ngagpaiso, boss. Ala, inutag nga ikistay kinagiti sweldo yaw. Tapno, saan kayo Amerikana? Ay na, ay na wow. Agyaman kami ulit po sa. Talaga na simpit kayo wala kami. Kawan anyaman na. Basta nagagit kayo ka na yun. Nasimpit at ka na kayo. At tuwing tiba intimate ngayong kariking ka, ading Ingrid. Kastay tulagan ta. Aksina ta na. Ay nawaw. Una Manong, kat agyaman ak iti daytoy Uy, ako na nyawa na. Maaram kumutay ni Margie agayam mo. Isang ti kurso na takay. Itata napadasa kong tinagaram. Saan ako na mabae nga agaram kong kwa na. Anya? Kurso nadam ni Margie? Ay nawaw. Naibagak pa'y matkan kwa nang agar-aram ka kanya. Ay nawa. Saan nga ro ital nga? Ay, ibabawan din baga. Ibagam nagkamali ka. Ani Walter ti iar-aram ko. Uy. Sige. Isu ti ibagak no agdamag. Apay nga adda ka dito eh. Flowers and chocolates for you, Margie. Ay nawaw.
Apay da kitoy. Para kin ka? Gamin, napayagan ako sunada ka. Yung mabait na laing agarang. Kuna ni Ingrid nga iso ti armam. Ay nako, nagkamali lang. Ni Walter, tiyaran ko. Kasta ka day? Kunaklakit din no ni Ingrid ti armam. Sikat ti kursunada. Sikat ay ayatag. Ada ka di magpanagayat mo kanya. Hmm? Sige man langan. Saan kan aparigatan? Sungbatan kan. Ay lawaw! Talaga kang susurti. Apay ngay, kunak no ni Ingrid tigal pa no. Hindi mo't Margie ti kanayon mo kakuyog. Sina ko ni Ingrid. Sa nga iso tayo ayatag. Nagpustahan talang man. Ni Marjay, ti kayan ay ko itan. Ay nawaw. Kasla mo nagwapo ka launa yan. Kas ka mo lagrurupa akarag. Wala, pare ka, ng bagay ko. Sige ngay, guwapo ang agpaiso. Yung saan mo abagay. Naging kayo ta. Jack Maaklon as sikati sinungbatan ni Ingrid. Nawatam lang, di pa nakaabak mo. Saan nga itag na nanayo? Git sikati mga abak. Nana, adamat tan istor ni Ingrid. Ay, wan mat baraok. Ay, ada nga minasagap ko at chismis. At di kwarta nga inggatang nakadagiti tagila ko na. Kat bingay na iti lalaki ang nagpipinustakin ko na. Basta hijak maawatan di istorya. Ngam inikkan kanu jay lalaki iti ba intimel. Tapno isusa ti mga bak iti pusta. Kaslakasta. Kasta niya. Ay, sige. Labsan kayo pa dito eh. Isumat lagayam, biglalatan nga iso ti sinungbatan ni Ingrid. Saur da dya, Ruben. Urayam, may tipa ng balas ko kan ka. Gaputa saan ka alimaban iti patas. Umayak man nagpasyar, Margie. Ha? Ay na, una yung tigwapo na. Kasla aklamayin indayon amat matmatan na. Margie? Apa kas lamay kulkulang kamutan? Ay nawaw. Kuwa, Walter. Sino nga minti pasyaram aya? Sika kung maano mabalin. Ay nawaw. Kunak man no ni Ingrid ti armam. Insardeng kong tinagaram. Tadadyakat nga ugali na. Sika kung matikayat kung ay kasar. Anya? Kasar adagos? Uwen. Nukayat mo, yawid kan ijayan may. Yam amo kakadagi ti dadakil ko. Tulagan tayo ti panagkasar na. Inton malpas ti kasar. Agsublita mo't lang dito eh. Tadito'y mo't ti ayan ti trabaho. Kuha. Kasanungay nga tan ni Ruben. Saan ka nga pakpakadakan ko na? Mamuan ng tulatan. Awan pong ti maaramidan na no nalpas ta na nagkasar. Sige man langan. Amom ka di, no sa dino tinapanan ni Marjay. Maroon nga aldaw, nga awan tao ijibalay da. Ha? Saan mo pa'y nga mo? Kat no iniyawi dan ni Manong Walter. Ijay na kano nga ikasar ni Marjay. Ay nako. Ilusang kami pa'y matalagsinak ni Marjay. Apa nga simurot ni Walter? Ay, diyan ka mo Manong. Ay awan bayan na babae. Balang kagtais. Ayan ni Marjay, apa si kalang ti si Mangbay? Ijayan balay nga agyan ti asawa. Dinan kaya ti umay dito ay. Awanan ka itibay ay trader! Awanan ka mat itibay na! Alay ko, ayop ka! Amam akayan ay ko ni Marjay. Apay nga inagaw mo? Rik na ang ti sakit ti maluko, Ruben. Di kalimaban iti patas iti pustaan ta. Ti ko nam jak maamuan. Iso ani Margie ti nalak abayad ti pananglukom kanyak. Nasaksakit ti singir ti panagibalas ko, Ruben. Kanya ti ko nam, agpakada kag? Un boss?
Diyak kaya natin ang makita ti ropa ni Walter. Nagsakit tinagam ko. Iti panangagaw na iti kayan ayat ko. At mo rason, no apay anaarabin na tigas jay. No siyak tida kayo. Agin na yus kayo kiti na. Saan mo't la ani Margie ti babae dita. Nabayag kayo na nagkadkadwa. Kino mabaleng, diyak kaya't amapukaw ka dito. Kaputa sika ti may sa kadagiti kagagitaan at trabador ko. Ano ko? Ano mabalin? Lakaya ti pumano, boss. Awan lang amin ti rupak na isarang ko kin ni Walter. Dumawat kalatan, iti pasensya barok. Uray na sakit tinagam mo. Adu pa iti masapulam ababa idita, nagadaw. Sige, boss. Dumawat ak lagi iti pasensya kin ni Walter. Saan mo nga aramiden, ti saan mo akayat nga aramiden damatken ka. Well, papagayan, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Tatalukas, mabalin ka dito Ano may yung may umu... ugatangan ko doon? Si kamagaya, Mime. Wen, siyak pala ang tinagbanta iti tersenga ni tatang, tada na panan na. Ay, nawawa. Anya kami ti utangam, gudo? Sanak nga umutang, Mime. Bayadak ti gatangag. 2 sardinas, kan may 1 kilo a mantika. Kan... Anya pa eh? Tay man cellphone number mo. Ha? No, okay lang kan ka, Mime. Ay, okay. Awan mat siguro ti agungat anya, gudo. Ay, nawaw. Apay akas tatiisem mo, Gina. Anya nga tinagsaritaan nyo kani Gudo itay, Mime. Anya? Kursonada nakakanukat. Ay, sardangan nakman si ka, Gina. Amom, Mime. 30 mong. Di kan agpakipot no di mo kayat timabaakan. Sayang mo tipintas mo. Aklunam kit din ni Gudo. Saan abali ta agpadpada kayo mat a single. Kasano ko mga aklo na, kat saan pa'y matanagdaton kanya? Isuntumot lang ti papanan na. Apay-pay lang apabayagan nyo. Ay, diyak man amukan ka, Gina. Advance la unay mat ti panagpampanunot mo. Anyat ikunam, Gudo. Agdaton ka, kini Mime. Uy, nanang. Ay, nawaw. Lukas ta ti arabidam. Makaasawa ka tumat siguro na nakaw. Ay, nanang. Panagkunayo, kursonada na nga ni Mime. Api ko maasaan. Nagwapo ka nagagat kamay. Ay, nakusta ka rod. I-text ko ni Mime. Ibagak matuloy ti date may inton malag. Sige, siya kung ti makamo iti pulo kan sapatos mo, anak. Iplantsa, tapno presentable ka mo ta iti date yo kan ni Mime. Ay, nawaw. Ay, agyaman alaunay, nanang. Tay sabong-sabungan apulaw. Ti planchayo, Laki cham ko dayjay kay. Ay, asino tinag-text ken kami, May? Ni Gudo, Anya ti kunana? matuloy ka no ti date mi inton malam. Ay nawaw, chance mo dahitan, May. Saan abali tagwapo kan nagagatmat ni Gudo? Saan kan tong agbisin no iso ti maasawam? Nga ta? Kas makita mo't, May, nalawa ti gardin na. Asino ti ko nam akadit mo, Mimi, anak ko. Ni Gudo, tatang. Ay, nawaw. No kasta.
At dagaya man ti relasyon nyo kinigo daw. Ni tatang mat, ag-date kami pa'y laang. Saan ko pa'y mat nga inaklon dya tao? Ay kaaklo naman Aguray pa'y mat tatang. Isuntungan lang ti pagturungan lang. Apepe lang ang pabayagan nyo. Agpadpada kayo ka ni Jane at ibagbaga tatang. Kastamat lang ti ibagbaga na kanya. Hay, kamaudyanan na. Makasawa matenter ka kay ng anak ko. Ay, saan pa'y matasigurado, tatang? Kasano, no, saan gayam anigudo tinaituding para kanya? No, saan anigudo tinaituding para ka? Ay, ipilit kayo anak ko. Di ka matagsasaogo doon. Okay ka kadilaan? Mimi. Ang mga numabisin kan. Kaya kung ti agawid, Mimi. Agawid takitin. Ay nawa, kunak man no ag-date ta itago do. Kasangsangpet talaang nga kaya't mukit din ti agawin. Pasensya ka, Mimi. Saan talat ako man nga imimay no agawid tamatla dagos. Di ta ka man lang. Sa dino iti papanam, Mimi. Urain na ka. Asino iti kadwak nga agawid, may batinak. Ay, makaammo ka di tanggo do. Pinanawan na mo tayo. Ay nawaw, nagawid ka matadagos, gudo anak ko. Kumusta ngay tidityo ka ni Mimay? Nagawid kami adagos Tama ba inak namin kanukuha na nanang. Ay nawaw. Kano pinanawan na ktubay. Isuasan kami nagkuyog nagawid. Ay na, gudo aya. Imbagak lang agawid kami. Kasta ko na yung matintiungot na. Ay sos, adayamat ngamin kasta makidate. Awanan Amangan nun na dismayamat tanimimigan ka. Isuro na ngamin ananang. Amuyo may girlfriend since birth da tao. Awan experience ko no maipapan iti panagaram. Practice pa ila ko madayjay kunay. Kastoy matan tinapasama. Ay awan mo gudo. Talaga saan kan ama kaasawa no kasta kalaan. Nag-aawid ka ba adagos, Mimi, anak ko? Di yun sa lodsudan no apay tatang. Ay, nawaw. Ni Gudungay, saan nakakaintulog? Ada ka di makita yung agudo, tatang. Napuro mo't yung ulom, anak ko. Ada napasama kaya? Ay, makapasuron day dyan agudo, tatang. Kaslang tripla ang man. Agasam man day ta, takasangsangpet mila ang sentro ngam kayat ng tiagawid. Gagaangay na, anak ko. Ang mga lumabahin laang king ka. Di baga nakit di tatang, pag tripan na, sayang lang ti oras ko kankwana. Sabi siguro, anak ko. 30 matan ni ko daw. Imposible pagtripan na kapailahan. Sabay sa, nadakamat ng kanya, kaya't nakangaikalay sa anak ko. Di yun namnamaan nga at dakalay sa mapasamak, tatang. Saan mo ito nga agsentitiks ko kung nimi may nanang? Ay, nawaw. Amangan no in black na kan, anak ko. Talaga nasakit tinakam na kanya. Kasano ngayon? Amo ko no niya ti aramidam. Anya ngay nanang? Ay, wam ani mimay. Kasano nga rugnay? Mapan ka iti ayanda Ikami ti sabong. Ha? Ay, Weng. Payajak na panunot day ta. Mga lakan to iti sabong iti arubayan tayaw. Pilyam tay ka mamayatan. Tapnusan ang madismaya ni Mimay. Ariglado nanang. Kasta ti aramida. Nay, si Kamat gudaw. Sa dinong ay ti pangipanam kadagita asabong. Sapay inraman mo abinagkat dagiti pasaw.
Ah, para ka ni Mimi dagito asabaw, Gina. Para ka ni Mimay? Woy, adda ngamin di mi nagkinawatan idi na minsahan. Iso padasa man ti mapan iti ayanda. Ay, wag man maray. Ay, nawaw. Talaga adisidido kang agdaton iti gayem ko Ay, unmut Napudno na iti marikrik na kapanagayat para iti gayem mo. Nukas talaang akanayon. Sigurado nga aklunan na ka ni Mimay. Amok akursunada na kakat. Oh, pudlaw? Wan, saan na lang ngamin nga aklunan nga madlaw mat? Uray saan na nga ibaga, madlaw akursunada na kamat. Ay, nawaw. Nala, agpatuloy akon. Ang mga numataktak ka pa itilakad mo, Gudo. Ibatik lang lang iti paso iti paraangan da tatalukas. Ay, ikarga dito ay. Dito'y sintro. Abay ta. Tapos makita adagos ni Mimi. Sigurado makita na daytan normal. Ay, agawa akong ti pumanaw. Tamangan lumakita na. Adamat nakapaso asabong iti paraangan tayo, tatang. Ay, nawaw. Ano asabong? Kurakit di ano da kayo tinangyawid. Ay, saan? Mga lagay kumamay. Wano, sa bali laang tinagideliveran da. Ay, huwag nagpaisaw. Asino nga tamo ti makinko ko ka kita asabaw. Agora ka. Saan nga agbigtaw? Kasta dagiti sabong ana imula iti paraangan da marinora. Anya? Ang mga impa-deliver ni Gudo para king kalak. Ay na, nun ni Gudo tinagapon dagita sabong, isubliyo kan kwa na, tatang. Sige, abot. Kita, talo apasaw tinyag na. Kasla, I love you, mati kaya nasawan anak ko. Nagadunga mo day jay a tao. Kumusta nga ay tinapanam ko do, anak ko? Nakapagsarita kayo kade ka ni Mimay? Saan kami nagsarita, nanang? Ay, nawaw. Nasano nga roda na itad mo dagiti sabong kan ko anangay? Imbatik latan iti parangan da? Anya? Sana balay, kasigurado ang makita na day jay, nanang. Ay na, Gudo aya. Saan akas ti agarem, anak ko? Ano san tayo pailang practice paila ako nada. Ay, practice ta ropam. Apay, adamat aya kasta? Magpaina nga road. Makasang sangok ni Mimi. Jack amon niya teramida. Kasla, Jack makakutay. No kasta? Mabuteng ka, iti babae. Sana ka mabuteng. Ang mabaina nga rod nanang. Si kama mo ti mamintal black. Nagloko kan Gudaw. Ay nawaw. Apay ka diya nanang. Naksayan mo ti talo apaso ti mula kasabaw. Kinukunayo akisayak. Anya? Ti kunak, mga lakalaang iti sabong. Jakmat imbaga nga agraman pasukit itid mau. Ay, pasensya kayo na nanang. Intun sumaranaw. Lawlawagin nyo nga minati ipagayaw. Sapay dagiti nagpipintas ti binagkat mo, anak ko. Sana balay. Masukatan tulat ta ka dinanang. Tinapatag ita kit maayayok ni Mimay. Ay na, agtalimo dawaksan, anak ko. Ay, sana. Ay, mabilang tamang yang plagak iti sako. Tapno saan amarugitan ti kawasyaw no matalimu daw kayaw. Ay, yak ambukin ka! Nasalaw kumat ni Gudo idi na minsan nga aldaw, Mimi. Adda binagkat na atalo apasaw. Itad na kanukin ka. Tiyawan ng bain agudo. Ne, apay, kasla nasakit tinakamukin kwa na. Kasano?
Kasla pagtertripan nakla ang Gina. Nag-text, nagadungay bagbagana. San mo't amabain kanya? Ngam no kasangsangok ay nawaw, kaslag nervyos mo't tinakanayon. Pudno nga'y ayatan na kanigudo. Ngam, anya? Mabain kanukin ka. Nangag ko nga ti saritaan da kanina na Nora, iti na minsan alim mabasak iti paraangan da. Ti ko na ni Gudo, kat kasta unay ti bain nakin ka. Kasla saan kanupay ang makakuti no kasangsango na ka. Ay, kasano nga rod ngagkalay sa kami ngay no man nagbabain mat. Awanan agpada kaminton amabaakan no kwa. Yes! Yes! Ay nawaw! Anyak mapaspasaman kan ka, Gudaw! Hay! In-unblock ni Mimi tinambor ka. Jesus, naisind mo ti atidog atiks ko kang kuwana, nanang. No, kasta! Epektive ti sabong nga intad mo kan kuwana. Ay, kunak tumong ngaming kang kananang. Oh. No, kasta nga raud, ipapatem ti agaram kan kuwana, anak ko. Panagkunak ka, napakawan na kon. Nasayaat mo't ano kasta. Katinton maminsan, di mon ulitan ti inaramid mo, tapnusan ang maupay kan ka. Wen, bumawi aktukin ko na, nanang. Agyaman na ka, tay manugot kang hagdit, tamanan Mimay. Saan kan amabain kanya, Gudo? Saanan? Sigurado ka? Ay, nawaw. Uwan ko naklang arudahin. Pasensya ka ni tinaramid ko itinapalabas sa bulan, ha. Talaga, mabainak namin kan kami, May. Sige. Pakawanan ka ita. Ngam ikarim kanya kasan ang maulit day chay. Talaga saanan. Bumawi akan kami, May. No kasta nga ron, aklunan kan. Ha? Duatan. Sigurado ka? Wan. Usto ni tatang. Isuntumat lang titurong na. Ay, nawaw. Agyaman ang launay, Mimi. Ayatan ka unay-unay. Mabit lang ko doon. Di nakarakupan itinairot na. Saan na ka makaangas? Ay, sorry Pasensya ka, Mimi. Ay, naragsakak lang amin. Itaman pa nga intulod na kanigo daw. Dito balay, Mimi, anak ka. Ay nawaw tatang, rumbang laang gaputa adan relasyon mi kanigo do. Ada, nagpatak ba tayo? Sana bali tanabayag mo tan nga agamam mo kami. Sa maysa, saan ka di ako nayo nga isuntumat lang ti pagturungan na. No kasta ka lang, pagsasaritaan tayo di may papanitikal lang sa'yo anak ka. Ni tatang mat, aguray pa'y mat Huwag ka na, kukuna lang. Enjoy kayo ba? Pagsaritaan tayong tokti may papanitin ay tabanan nung nakasagana kayo na doon. Panagkunakat naskan agumatang kayo ni Tiburyas, nanang. Ay nawaw, an-ano mat go daw. Kaya agtarakan tayo Tapno damausar ito nagkalaysa kami ka ni Mimay. No kasta, inaklon na kan ni Mimay. Uwan, nanang, itaylaan. Sige, siya kung ti makamo iti buryas. Agsapul akon kadagiti kaaruba. Sigurado nga da buryas da. Ay, mano a buryas ngay anak ka. Ay, rabi, nanang. Inton bigat ton. Ay, huwag nga kaisaw. Ay, nawaw. Di ka agbabain, tapno di ka maunaan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.